Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Gördüğünüz gibi önde yeşil slime'lar yapmıştım. Çok pofuduk oldu. Bir de arkadaşıma yaptım. Şimdi yeşil yaptığım için turuncu yapacağım. Önce bir çalkalayalım. Öncelikle bir ben malzemeleri geçeyim. Elif tutkal. Ben Elif tutkalla slime yapmayı seviyorum. Borakslı su. Borakslık bir suyun içine yarım çay kaşığı boraksı döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Tabii babamın tıraş köpüğü. Evet. Öncelikle döküyorum şimdi tutkalımı. Evet, döktüm. Bu kadar yeterli. Şimdi bir karıştıralım. Çok tatlı rengi var. Şimdi tıraş köpüğüm. Bu kadar. Bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyorum. Rengi daha güzel oluyor tıraş köpüğü katınca arkadaşlar. Tamam. Şimdi rengi iyi oldu. Şimdi çay kaşığıyla yavaş yavaş 2 kaşık önce atayım. Karıştıracağım. Hemen zaten jelleşmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi jelleşmeye başlıyor hemen. Evet, karıştırıyoruz. Çok hemen 2 çay kaşığı atınca bile oluyor arkadaşlar. Hemen jelleşiyor bakalım. Ama 2 çay kaşığı kadar yine bir. Evet, karıştırıyorum yine. Ay, elime yapışıyor. Evet. Tabii ele yapışıyor. Ben bunu böyle kıvamına getiriyorum arkadaşlar. Evet, oluyor gördüğünüz gibi. Hatta yapışmamaya başladı. Kaseyle taşımızı kenara alıyoruz malzemelerimizi. Bakalım oynayalım. Evet, açılıyor. Ve şu çıtırdı sesine hayranım. Arkadaşlar çok güzel, çok tatlı bir rengi olan slime yaptık. Evet arkadaşlar, inşallah slime'ı beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.